Qheswamanta qheswaspaj. Qheswa parlayninchejpi yachakoyqa may misk'imin. Kunantaj yachaqakunachej. Imaynalla kashanki qheshwa masiy, walejllachu? Uj kutitawanpis khuskallañataj Diospa simi nisqanmanta yachakunanchejpaj. Kay kuti yachakuyninchejpitaj yachakusunchej kinsa imamanta. Mana suwakanamanta, mana llullakanamanta, mana qhella kanamanta. Kay kinsa imataqa ñawpa tatanchej inkakunañapuni apaykachaj kanku. Kunantaj Diospa simi nisqanman risunchej. Diospa simi nisqan yachachiwanchej mana suwa kanamanta. Kay jinata nin jaqay Éxodo nisqa qhelqapi jatun kaj t'aqapi 20 juch'uy kaj t'aqapi 15. Ama suwakunkichu nispa. Diospa simi nisqan yachachimpuni ama suwakunamanta ashkha kutita. Chaywanpis tata inkakuna ñawpa qhishwa masisninchej runakunaqa yachacherqankupuni mana suwakuyqa allinchu kasqanmanta. Chanta Diospa simi nisqanqa nillanta jaqay 16 kaj chhikillayninpi kay jinamanta. Ama runa masiykej contranta llullakuspa parlankichu. Kaykama nishawanchej ama suwakunkichu, kunantaj nillantaj ama llullakunkichu nispa. Ama runa masiykej contranta parlankichu. Mashkha kutis rikunchej runakuna ichapis kay p'unchay suwakunkuraj. Mashkha kutis rikullanchejtaj runakunaqa runa masikoj contranta parlanku llullakusparaj. Chanta Diospa simi nisqan nillawanchejtaj jaqay Proverbios nisqa qhelqapi jatun kaj taqaynin 19 juch'uy kaj chejllaynin 15. Chaypi kay jinata nin: Qhella kayqa sinch'ita puñuchin, qhella runataj yarqhaypi rikhurenqa. Kaypi Diospa simi nisqan yachayta qoshawanchej qhella runaqa yarqhaypi rikhurinanmanta. Qhella kayqa manapuni walejchu kashan wawqey panay. Chayta qan t'ukuriy. Kaykama yachakunchis kinsa imamanta. Ñawpajpi nerqanchis suwakuyqa mana allinchu kasqanmanta. Chanta nillarqanchejtaj llullakuyqa mana walejchu kasqanmanta. Chanta kunan yachakullanchejtaj qhellakuypis mana walejchu kasqanmanta. Kay kinsa imata ñawpa tatanchej inkakuna apaykacharqanku. Chaykunawan juiciota ruwaj kanku, chaykunawan runata jasut'ej kanku. Chayta kunan p'unchaykunaqa ninku justicia comunitaria nispa. Justicia comunitaria niyta munan maypachachus uj ayllupi kuraj kamachejqa jasut'iyta atin ima juchatachus ruwarqa chayman jina. Wakin kutipi llullakusqankumanta jasut'ej kanku, wakin kutispi suwakusqankumanta, wakin kutipiqa qhella kasqankumanta. Qheshwa runakunaqa nej kanku, qhella kay wawayqa, apachisaj jaqay plaza nisqa llajta chay chawpinejpi corregidorwan jasut'ichimusaj, pichus kuraj umallej kashan tata kuraka chaywan jasut'ichimusaj nispa. Ajinata parlaj kanku ñawpa tatanchis qheshwakunaqa. Wawqey panay, ajina karqa ñawpa tatanchej inkakunaj kawsaynenqa. Ima jasut'illatapis chay kinsa imasnejta ruwaj kanku. Noqanchejtaj Diospa wawasnin jina, Diospa simi nisqanmanta chay kinsa imasta yachakullanchejtaj. Kaykama kay imasta yacharikunchej, uj kuti tantakuyninchejpi kuska yacharikullasunchejtaj Diospa simi nisqanmanta. Chaykama kachun Diospa saminchaynin urallapi purikushaychej.